ndikupaseni moni amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli nthawi ino ya madzulo lero pa 23 April 2023 mwaswera bwanji zigawo zonse za Malawi. Ndikuyankhulira kuno kuchokera ku the Unified Mtokoto. The Unified Mtokoto. By then, I used to say it was a sub-branch from the move wa Chirungamo, but this is the Unified Mtokoto, the issue-based speaker. The representative of the commoner is here to speak what is best for the Malawians, and I am here to represent the common people, and my representation will open up the eyes of even the chiefs, the ears of the TAs. Tikutero kunena kuti ndabwera pano madzulo ano kufuna kukuyankhulani amalawi anzanga amene muli ovutika woyankhulira anthu ovutika kuchokera ku Unified Mtokoto. Ndili ndi ma issues angapo amene sindikufuna kutayirani nthawi, koma ndiyambe ndikupatsani moni zigawo zonse kuyambira kumpoto pakati kumwera komanso kumvuma kwa dziko la Malawi. Mmene tikutero ndiyoti tikuyambira Chitipa kukafika kumsanje komanso mchinji tunkhotakota ya tikutero kunena kuti mwaswera bwanji, mwachoma chiyani, mwachoma tyani, muriuri mwe umampha. Tikutero kuchokera pano pa the Unified Mtokoto. Okondedwa, ndakhala chete kwa nthawi yayitali kuyang'ana zinthu zimene zikuchitika mzikomu. Mmene ndimakhala chete ndikumafufuza ndikumaona zinthu zimene zikuchitika mzikomu, ndimalingalira kunena kuti nthawi zina ukayankhula umafuna kunati uyembekezere zotsatira za zimene mwayankhulazo kunena kuti ndi zotani. Ndiyeno nditakhala chete ndikuzaphatikizanso ndi mwezi wakusala kudya anzathu a Islam umeneno uli mwezi wa Ramadhani, umene titayang'ana za tawhid taona kunena kuti ndithu zavomerezeka Ramadhani yadusa, zambiri zachitika, tadusa muzipinjo zosiyana-siyana, komano tikupezabe kuna kuti abale anzanga kunjaku tili ndi anthu amene safuna kumva ndi kumvetsera kulira kwa Amalawi. Kunjaku tili ndi anthu amene safuna kumva kapena kuonesera chidwi kulira kwa mtundu wa Amalawi amene ndi mzika. Ishu yanga yoyambirira ndionena kuti ndifuna ndivomerezane ndi ma comrades ena wonse ameneno amakhala ndi mtima wolirira mphawi wa kumudzi, amene amakhala ndi mtima womakhunzika kunena kuti tili pa dziko pano, dziko lotchedwa Malawi uyu, dziko limene likuoneka kunati zinthu zake zonse ndizosayenda, komano ine ndimebe ndi Amalawi ameneyo ndikufuna ndikamulemekeze ku nthawi ino ya madzulo. Koma mmene ndikufuna kukalemekeza ndikufunanso tisegulane komanso pa nkhani zina zimene dziko lathu likudusamo, nkhani zina zimeneno adzitsogoleri athu akutipasa kunati tizikangalika nazo. Tiyiwale chimene ife tili, tiyiwale chimene ife tikulirira, tiyiwale kunati tikuyembekezerabe mayankho, tiyiwale kunati tikuyenera tidyebe katatu muziko la zinthu zovutali limene amene akudya katatu ndi ku State House, amene akudya katatu ndi aphungu athu, amene akudya katatu ndi makansala athu, amene akudya katatu ndi nduna zathu. Lero chikuchitika ndi chani? Kuli chipongwe, kuli chipwajaja, kuli zitsabwira mboma zimene zikutipangisa anthu kunena kuti tiluze focus. Tere Amalawi anzanga, Amalawi aunyinji taluza focus. Panopa chimene tikuyendera nchonena kuti kodi kuchipani cha DPP anthu akangana motani. Ndiye tikayang'ana pene paja timanena kuti iya DPP moto kuti bu. Lero timve za Nchacha, mawa timva za Nankhumwa, nkucha timva za Professor Arthur Peter Mutharika, the other day timva so za Dausi, sikulina tizamva za Botomani, sikulina tikumva za Nthenda, sikulina tikumva za Mwanamveka. Zimene zizi ndi zimene anthu athu andale Amalawi amzanga akangalika nazo, kufuna kutiseka nazo nkhutu, kufuna kutipasa
shallowness in our thinking capacity kunena kuti we should forget and we should remain dumb in everything that this country is offering to the commoners. Tiyiwale china chilichonse, titayike mu china chilichonse. Telelero tikaona mapropaganda amene boma la tonse akupanga ndi chipani cha DPP ndimafuna ndiyankhuleko ichi choyambirira munimvetsetsa Malawi. I am just an activist. It is quite unfortunate that being an activist tili ndi anthu wena amene amatipanga interpret mosiyana. Ndendanena kuti ndakhala chete nthawi yayitali ndimafuna ndione ndikumva kunati kodi ma activist eni amene amazitchula kunati iwowo ndeni ma activist, iwowo ndi ma lecturers amene no angapangeso train ma activist. Mavuto athu a Malawi amene takhala tikudusamo, amene takhala tikukumana nawo, awapanga bwanji address ku dziko, nanga atapanga address ku dziko, what sort of response kapena no ndi mayankho a mtundu wanje amene no atsogoleri athu awayankha iwowo amene no amadzona ti ngozindikirawo kusiyana ndi anzawo. Chifukwa the thing imene tikumayiona ndionena kuti ine activist wakuti ndi amene ndimaziwa than activist wakuti. So this idea sititengera kwina kulikonse, singatitengere kwina kulikonse. M'malo mwake Amalawi tikuwazunza m'maganizo, m'malo mwake Amalawi sakutha kumvesesa chimene tili, m'malo mwake akumatha kuona chinkulirano pakati pa ma activist. Akaona chinkulirano chimene chipakati pa ma activist, you guess what, chimene amachiona kwambiri nchonena kuti wina aliyense akuyimirira mimba zake. Tikatero ndio titaononga activism. Pamene lero lino tikuona kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chayamba kutenga aphungu athu amene no anayenera tikutchula maona ati aphungu athu chifukwa chani, ndi aphungu amene no anayenera kuyimirira inu ndi ine, anthu akumuzi, anthu amene tikuvutika, anthu amene mosowa chikondi mwadaladala, ogulisanso malonda akwathu kuno, ayamba kukweza zinthu mopyola muyezu. Mundimvetsetse pamenepopo. Sidzingatheke kunati zinthu zitsike chifukwa aphungu athu ndi amene akuvomerezanso zinthu zosakhala bwino ku nyumba yathu ya malamulo. Chotero kagulu ka aphungu osusa boma amene akupezeka ku DPP amene no agulidwa, tifune tisafune, olo titakana olo titatani, ndikupaseni funso ili Amalawi mulione, kapena ndikupaseni this insight. You should go into the detailed information imene ndifuna ndikupaseni, ndiye muyiyang'ane kunena kuti kodi zimene zikuchitikazi, who is behind all these press conferences amene akuchitikawa. The propaganda of the Malawi Congress Party is to destroy the Democratic Progressive Party completely. This is number one. The number one propaganda of the Malawi Congress Party is to destroy completely the Democratic Progressive Party. Amaliza bwanji, aidula bwanji mutu Democratic Progressive Party. Number one, anzanga adakamba kale, ndingofuna mwina ndiwalise. Number one, ndikusankha leader of opposition kumene kudasankhidwa osati ndi chipani cha DPP, koma ndi speaker wa nyumba ya malamulo ameneno ndi wa Malawi Congress Party. Mawu awa tiye ntikumbukire. A leader of opposition adayankhula okha pa Rainbow akukamba momveka bwino kunena kuti mene amasankha anangoona kuti nyumba singambe kumakambirana popanda leader of opposition, ndiye anangoti tingofuna tiyike china chake. He used to mention like that, tiyike china chake. Lelo china chake chicha tidachiona chitakhala pamenepo, choyembekezera chicha chitakhazikika motero kunena kuti kuchokera ku chipani cha DPP atasankha wawo leader of opposition Dr. George Chaponda. It is the Malawi Congress Party imene idapangaso makani kwambiri ndikuyikira kumbuyo utsogoleri wa Dr. Nankhumwa. Panopa tikutchula kuti ndi Dr. Nankhumwa. Thank you very much
for tili azitsogoleri athu ophunzira kwambiri m'Malawi muno, but yet they are educated savages. People who don't love, or leaders who don't love its people. Zitachitika zino ngati zimenezi taona kuli makampuwa amachitika chifukwa chani. Very sorry to mention these names. It is very sorry, I'm good at mentioning the names. Ndimakonda kuwaika anthu pambalambanda, akakhala nchokamba nchotsutsanso nawo adzitsutsa, koma ndimakonda kuwaika anthu pambalambanda. And from the word go, if you can remember, I even mentioned Mr. Ntenda. Pakana nthawi ina akadanena kuna kuti akunditchula m'maaudio, ine chimene ndalakwisa ndi chani. Komano this thing, Mr. Ntenda, Mr. Bottleman, will no longer take you anywhere. Chimene chikuchitika nchonena kuti mukuchosa chidwi cha anthu anu kuma constituency, ndipo kuchokera kuma constituency anu zomba chisi kaya ndi mulanje chani kwa Ntenda uko ndi ena onse amene mwayimirira, amene muli ku kampu imene yalandira ndrama kuchokera ku Malawi Congress Party, ndicho linga chofuna kusokoneza chipani cha Democratic Progressive Party. Ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti ndimabwereza mawu awa, dzibwana zisabwira ukambilonjo umene tikupangawu ngati tikukhulupirira kuna kuti ndithu tibwererako kuzisankho 2024, popeza anthu makamba za 2025 tamvetseranisha Amalawi timakamba kuti tikupita ku chisankho 2025, koma that's illegal. Ineyo according to my own research, kaya anthu mumafufuza, kaya mumatani, kaya nozi mukutengera kunena kuti wakuti wayamba liti kugwira ntchito ndikumafuna kumpasa term yake 5 years, ineyo ndikuziona kuti this idea is not constitutionalized. Silili mu constitution ya Malawi. Ndikupasani chisanzo ichi. Ineyo ndi member of parliament for Baraka Northwest. Tikuyerekezera kuti ine ndi member of parliament for Baraka Northwest. Ndenza chitika kunena kuti ndasamaya, ndamwalira, papasidwa period yonena kuti replacement ya mphepo ipezeke mu Baraka Northwest. Ndiyeno mu chaka cha 2023 kuli chisankhocho mmene chikuchitika tikufuna tipeze phungu olowa m'malo mwa mphepo. Ndiye chisankhochi chichitika pa 25 April 2023. Ndidayamba ndamvapo kunati chifukwa cha by election ndiye kuti MP amene walowayi tikuyenera timuonjezere nthawi yokhalira ku parliament akwanise zaka 5 mdziko la Malawi mu constitution yathu. Tipeza kuna kuti ayi kulibe. Lero dziko la Malawi ndikufuna ndikudzeni Malawi, ndikutseguleni m'maso. Zinthu zambiri zikupunganyizika chifukwa chonati judiciary yathu ili compromised. Judiciary yathu yalowa zisabwira. Judiciary yathu imene imalondola malamulo sikuyenderanso malamulo koma ikulendera dictatorship. Judiciary yathu. The unified Mtokoto mufuna mutuze kuti chani. Listen and listen carefully. Tinali ndi general election chisankho chapatatu mu 2019. Mene timavota mu 2019 timanena kuti next election ikuchitika mchaka chiti. So that period imene ikwenadi ichitike mu chisankho chimene chochoyo ndi imene inali yofunikira kunati anthu tigwirise ntchito. Lero chifukwa chonati anthu anapangarirani ndiye tikubwera ni maganizo onena kuti no, let Chakwera lead for 5 years as his term to be completed, and soon after that we will have an election. Which constitution are you using? Chifukwa zimene zidachitika zikaya whether kunali tipex kaya ndichani kaya you use the judges, you corrupted this nation. If we don't care about that, koma chilungamo chiyende chilikati. Ndiye mukakhala chete ndikamanena kuna kuti we have people whom they are qualifying themselves to be educated, but they are educated savages. One of them ndi anthu amene amapanga interpret electoral commission laws.
amene akhala pamenepo kufuna kutembenuza maganizo a anthu ndi kumatenga kuna kuti popeza iwo they've been entitled kuti ndi madoctors, the professors, ali ndi nzeru zowayenereza, they are holding masters, ali ndi china chilichonse, but masters without proper reasoning, that master certificate is nothing. It is nothing. So the very same element yofuna kutembenuza zinthu ndikumatenga amalawi kuwayendesa chadodolido, ife tikufuna tithese imene, and that is why there is unified Mtokoto. Unified itu ikubwera pamenepo. So the very same element imene tikuyigwirisa ntchitoyo ndi imene tikutenga nawo ankunkhapanyo a DPP amene anatopa. They are the recycled politicians amene panopa anayenera kupanga retire, koma akudziwa kunena kuti akanyamuka kupita ku retire, that will mark end of them, and sangakhaleso nzaka ziwiri kapena zitatu asanasamaye. Kulimba konseku nchifukwa chonati akudyabe ndalama zakatangali. Kulimba konseku nchifukwa chonati kuti iwowa akusungidwa mobisidwa angakhale ali akuba, chifukwa boma limene tili nalo lakubali likusunga bembava. And that is why ndiyankhule mobwereza kuyankhula kwa Ben Long wayankhula kunena kuti the likes of the Nicholas Hale Dausi ndi anthu amene ali ndi mabero awo nthumba kunena kuti amapanga katangale pogula katundu wa ku Malawi Prison Services. Milandu imeneyo ilipo. Now chikuchitika ndi chani ya Malawi anzanga? Malawi Congress Party with their trick, musayiwale kuti ndi ng'ona za mabango, anakampeza Dausi chimene kuti ungapanga kuchiziwa iyayi kuti tisalimbane nawe tisakumange, tikuziwa kuti ndiwe die hard wa Malawi Congress Party, iweyo unali wa Malawi Young Pioneer, iweyo wazunza anthu kwa nthawi yayitali ndi milandu yotu uyankhe iwe. Lero tufuna tikugwirise ntchito kwathu timati kwaya, ndiye angompasa kuti kwaya ukapangise press briefing ulimbane ndi Peter Mutharika. Fa Peter Mutharika ndicho chipinjo cha Lazarus Chakwera, chipinjo cha Tonse Alliance as I'm speaking. Nchifukwa chaketu akubwera pano poyera ndi kumayankhula kwa anthu kuwafunsa ta president yanga muyima kapena simuyima, mutiuze muyima kapena simuyima for what? Munthu wanzeru akuchoka ku chipani chake cha DPP, mufuna mumvetse pamenepo, munthu wanzeru akuchoka ku chipani chake cha DPP kukapangisa press briefing without the consent of their leader. Then you think is that the structure of DPP going well? Zikuyenda bwino ku structure ya DPP? Chifukwa ngati kudali upangidwa press briefing amene anayenera kukamba nkhani imeneyo ndi ndani? Ndiye kuti ndi a president amene Professor Arthur Peter Mutharika apange auze anthu awa amene amayankhulawa, chifukwa mwamva paja akuyankhula kuna kuti ayinda a spokesperson nda a publicity ndani kodi secretary. Publicity secretary iye ndi ogulitsa chipani, pamene onenera ndi spokesperson, ndi spokesperson kuja kugulachina na malomba sakudziwa zoti kwapangidwa press briefing. Taonani chinthu ichi kuti mudziwe kuti it was Malawi Congress Party sponsored press briefing. Idachitika nthawi yanji? Anthu ali mkumano wazokambirana pa lunch time. Boma la Malawi Congress Party pasi pa ulamuliro wa Tonse lidapereka ndalama ndi kuitana atolankhani ndi kuwauza kunati a DPP ali ndi press briefing kufuna kukakrasha mfundo ya ma endorsement amene anthu akupanga, not to executive akupanga, koma amalawi okha amene akuvutika kumuzi akupanga ma endorsement. Inu ndikuchokera ku Masakapende, mmene anthu aku Masakapende akumva kuwawa dziko la Malawi chifukwa cha leadership ya Lazarus Chakwera. Ndi akunena kuti tikayang'ana dziko li Achakwera ndi a Professor Arthur Peter Mutharika, bora Professor Arthur Peter Mutharika nditati ine ndivote ndi chisankho chililero ndivotera Arthur Peter Mutharika, ndi anthu akuzitenga zimene zicha kuchokera ku region kumene anthu akukamba professor yesadayankhule kena kalikonse. Lero anthu akuthamanga, anthu akupanga indosi, abwere kapoera zakambe.
zimenezi ndizoona. Taonani cha Malawi kuti tidziwe kuti nkhani idi ikuonesa kuti ndiyosokonekera zikukhala bwanji. Nchifukwa chake padali kusemphana maganizo pakati pa Awerani Chilenga ndi a Nicholas Haldous. Wina akunati mu constitution mulibe ya DPP, wina akubwera akuzana kuti according to the constitution of DPP it is mandated, kunena kuti anthu atha kupanga endorse. Mukupaona pamenepo, koma anthu oto akuti ali limodzi. Ndalama ikamugula munthu ndikupanga zinthu zimene simunakhala pansi ndikukambirana kuti mufuna mukakambe chakuti, Mulungu amamenya nkhondo yekha ndipo wina aliyense amayaluka. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu amene aphulidwa pachichewa pali mawu onati kamba amanyera amene wamutola. Lero taona kamba akubibira anthu amene adawatola. Adali ndani awa? Timangomva ma 3 koloko ma 2 koloko pa Radio Maria. Lero achoka pa Radio Maria aziwika akhala mboma. Lero afuna adziwika unati onda amene amayika ma president ndi kuchosa ma president. Ngati a Nicholas Haldous amayika ma president ndi kuchosa ma president, iwo president samaufuna. It's quite unfortunate kunati zakafikanso kwa mayi amene timamona ngati wolimba kuneno, Mayi Joyce Chisulo akafikanso mu chiungwe chimenechi, chiungwe choyipa kwambiri chimene sakuchizwa kuti nzawoyi kumene akupita kwakuta mwanjira ina Haldous awa ni mapeto awo. Pamene inu Mayi Chisulo mukubweramo mu system kuti zinthuzi muone kuti zimayenda bwanji, nanunso mukupanga zinthu zosokonekera. It's very sorry kunena kuti ku constituency kwanu akukuonani zimene mukupangazi. Mavuto onse mukadakhala anzeru inu nonse amene muli pa press briefing imeneja, mukadakhala nazo nzeru pano mutayimirira anthu anu kumudzi kwanu. Fetereza amene wavutayi sibwenzi inuyo mukuyima ndikumasayinira mabilo nati malawansi anu akwere pamene anthu anu ku constituency akuvutika. Sizoona kunena kuti inuyo mafuel allowance anu ndi zina zotero zikhale zikupita pamwamba pamene anthu anu misewu yolongosoka kulibe, zitukuko kulibe. Koma inu munali pamenepo ndikupasa mabilu amene sanayenera kunati apangidwe pasi. Lero mukakhale anzeru. Nkomwe kusutsa boma ili kwakukanikani. Zinthu zoyipa ndizo nyasa zopinja Malawi zikungodutsa. Nkumakanena kuti iyayi ife koma tili kwakuti akuti wa akalamba. Matifunse kodi Haldous ndi a Professor Arthur Peter Mutharika tikayang'ana in terms of thinking capacity, kuyang'ana upangiri ndi nzeru amene wathani ndani? Funso lidafunsaso nthawi ina yake koma ndisalibwereze mene ndalifusira. Apa ndifunsa Nicholas Haldous, inu tikakuyang'anani nokha ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene wamalizika wakomokapo ni ndani? Mudzifunse nokha. Thank you very much. Issue yanga yachiwiri imene ndifuna ndikambe apo iyo nankhe yakasakaniza okondedwa, ndifuna ndibwere ku Eskom kuzera ku nduna umene Bambo Matola mulipo. Bambo Matola ndi nduna yokhayo imene yalimba kwambiri mboma la tonse, mwina kulimba kuchifukwa cholira, shedding crocodile tears, kulira pamaso pa anthu ngati mukwalirira di anthu ku nkhani ya Eskom. Tikuthokozeni ifona tiposachedwa apa taona natural selection ya load shedding. Very sorry to say this. Boma litaona kunena kuti talengeza kuntundu wa Malawi kunati magesi samazimazima pano takweza kapichira yatheka china chilichonse chili bwinobwino. Now anaganiza njira tipanga bwanja Malawi taanamiza tisaiwala Malawi kunati tikuyenda mboma limene zochitika zake ndi za uthyamba. Sadayankhulepo chilungamo chimene timachembekeza kuti anthu ayankhula chilungamo tiona chilungamo chikuchitika kulibe with our this government. Chimene adachita posachedwa pa ndi chani? Taona mbwaza anthu amene tikugwiritsa ntchito magesi a postpaid. Tachitikawo chitsiru kwambiri. Titanyadira kunati magesi asiya kuzima, boma kuzera ku nthambi yake ya Eskom komanso anzathu otithandiza kuti TNM komanso ku Airtel Money inaona kunati tigwiritse ntchito a natural selection of load shedding.
ku natural selection of load shedding chimene adapanga ndi chani? Onse ameneno amagwiritsa ntchito magesi oguliratu pompopompo ngati madaliso amapente. Mundikhulupirira kunati tapanga spent ena 5 days ena 6 days ena 4 days ena 2 days mogwirizana ndi mmene inuyo mmagulira mayunits amagesi anu. Timafuna muziwe ichi kunati chimene chija chinali chikonzero cha boma kuzera ku nthambi ya Eskom kuna kuti ife tikhale mu mdima kwa masiku amene wawa. Anaona kuna kuti ndikovuta kwambiri kunati masiku amene wakhale onati magesi dziko lonse azima, komano anthu amene akugwiritsidwa ntchito ma prepaid ndi ochuluka. Akachuluka motere akazizimisira okhanza wakuunikira azimva pansi pa mtima wawo kunena kuti magesiwa ndi kuti angondithera ine zandivuta, onani kwanzanga akuyenda. But it was a natural selection of load shedding. It's quite unfortunate kunati tili ndi boma limene zochitika zake likupanga mwa ukatchali kwambiri, kumaona ngati zimene akupanga zolondola, koma ndamva chisoni chifukwa anthu avutika. Zigayo zimene zimagwiritsa ntchito magesi amene wawa anthu agona ndi njala kuonjezera pa njala imene anali nayo kale. Reason being magesi kulibe, boma lazimisa magesi mwachinsisi. Zinthu zomvetsa chisoni, zinthu zimene sizinayenera kunati zizichitika. Mmatiso mpemphe kuzera ku Eskom komweko kunena kuti system imene mukugwiritsa ntchito ku Eskom kaya ndi ya Airtel kaya ndi ya TNM Mpamba, timafuna tinene chonchi kunena kuti kodi chanzeru ndi chiyani? Ngati mukunati tili mu dziko la technology, tigule magesi pafupi patu tilowese mita namba. Why the token is not adapted automatically into the system kunati magesi aziyaka, komano sikupangisa kunati magesi aja uzipitazo zikatobwanya pamene paja kuti alowe. M'malo mwake muziwe izi zimameters zanu zimene mwadipasa za prepaid ndi zimameters zimene makeypad ake ena asiya kugwira ntchito. Ndeti kayamba kuimba mafoni kuti zatithandizeni zikumatenga 2 to 3 days tisanathandizidwe. Are you still using the same natural selection of load shedding by not helping the people amene akufuna kuwala nyumba mwawo? Pangani upgrade system yanu kunati mmene tikugula magesi, mmene tikungogula magesi kulowesa mita namba ku ofesi kwanu komweko mungotipasa kuti tagula magesi andrama motere alowa kale magesi ayaka. Pa chimenecho tinena kuti tikunyauda. Musatipase so busy yonati tigule token, titenge token tizikayimaso pa meter board basi ndikumakalowesanso mayunits. Zikatikanika ndikumagonaso 3 days opanda magesi atagulidwa kale. What's that? Mukuyenera muganizirepo kwambiri. Issue number 2 ku Eskom. Zapezeka dandaulo lipiteso kwanu bambo Ibrahim Matola amene muona nimokoma mtima munayenera mumvesese mavuto ndi ziphinjo zimene maboma ena akukumana nazo mdziko lathu lino la Malawi chifukwa cha nkhani za magesi. Magesi afika paja ponena kuti akupereka kukondera pakati pa anthu a postpaid ndi prepaid. The unified Mtokoto mukubwereza tunkhani kuti ndikuyibwereza. Mwina maboma ena mulibe, koma ndikutchulirani maboma monga 5 awa. Tili ndi boma la Nchewu kumene ndikukhala, tili ndi boma la Baraka, tili ndi boma la Machinga, tili ndi Mulanje ndi Phalombe. Maboma 5 amene wawa tafufuza tapanga kafukufuku ndangotchula maboma okawa, koma titakuvira mafupifupi boma lina lililonse mukapeza kunena kuti mamita a prepaid sadaperekedwe kwa customer lawina aliyense wa Eskom amene amagwiritsa ntchito ku Eskom kapena ano amene ali ndi magesi. Ndeti mafufuza zimene zikuchitikiranji kuna kuti nyumba yangana iyo magesi yake ndi postpaid, iyo yangana iyo magesi yake ndi prepaid, iyo ya postpaid, iyo ya prepaid.
ndiye titakhala chete timatha kuona kunena kuti pali chinyengo chachikulu, chinyengo chimene chingati sitichitumphula ifeyo tokha, ngati sitibwera nacho poyera ifeyo tokha, Amalawi tikupwetekana. That's number 1. Amalawi katangale satha. That's number 2. Chifukwa mukafukufuku wanga ndapeza kunena kuti bungwe la Eskom likuba ndalama munjira yosakhala bwino kuzera meters a postpaid. Mukuyankhula zimene zichifukwa chani ndikutengerani ku khoti, ndiye ndikuwuzana tolo mutanditengera mawa ku khotiko ndikayankhula chimodzimodzi. Nthambo zomwezo popala moto polo lake lomwelo, wina akutenga magesi a prepaid, wina akutenga magesi a postpaid, koma winaye akugwiritsa ntchito magesi a 3000 kwacha mwezi kutha with some weeks, magesi a 3000 kwacha kapena a 5000 chifukwa amaphikira 3G magwira ntchito 5000 ndikunthera mwezi. Tikuti mita yomweyo chingwe chake ndi chomwecho, koma zangosiyana nati nyumba iyo akukalowa ndi a postpaid, nyumba yangayi akulowa ndi a prepaid. Wa prepaid akunjoya kwambiri kusiyana ndi a postpaid. Guess what? Pamene wa prepaid akulipira magesi ake 5000, wina 3000, ena namawesa ama 500 ifa cha mabudget zindikuvuta pa dziko la Malawi pano. Wa postpaid bill ikamati mwezi ukutha ikubwera 28000, yasika 15000, ndiye anthu akumadandaula chikuchitika chinchiyani, tatisinthirani mamitazi. Mamita sanabwere, anakaoda kumapakana lero sanabwere. Ndeti mafufuza kodi zinyengo zimene zikuchitika chifukwa chiyani? Tapeza kunati ndi njira yokhayo imene anzathu ogwira ntchito ku Eskom akupangira ukambelembere pofuna kubera amphawi katangale ameneyo. Tere ku Eskom kuli katangale waphwe amene tampeza maboma amene acholowa Nchewu, Balaka, Machinga, Palombe, Mulanje. Ndendi kunena kuti mavuto omwewa kulilongweso mukawapeza. Kunata a Eskom sakugwira ntchito yawo mwa mtendere, akubera anthu. Vuto lomweli limene kulika mbali lipitenso ku waterboard. A waterboard tilimazi a prepaid, timamva tikusintha mamita tikutani, ndiyeso tilimaziso a postpaid. Tamvetseranichi munthu amene ali ndi mazi yake amene akuoneka kuti ndi a prepaid, bilu akamalipira amalipiratu wa prepaid iyo ya mwezi wake imene angamwe, pamene adukirepo alipiranso according to the consumption ya madzi amene akugwiritsa ntchito. Koma wa postpaid ataupeza kuti mazi omwewo sakutuluka, patapupo maziwo sakutuluka, koma bilu pobwera mukapeza kuti ndiyokwera akuwuzana kuti pali 2500 ya mita imene tidakuyikirani. It's quite unfortunate. Munayenera muganizire zimenezo chifukwa zimenezi zikubwera posachedwa apa. The Unified Mtokoto akubweretsa ma demonstrations mu boma la Nchewu limene no ayende towards the district officers kwa DC. Tikuyenera tikavineko kumeneko kulizisabwira kumeneko kumene tikamakapereka madandu a Eskom, tikamapereka madandu a waterboard, tikamapereka madandu a umve mu Nchewu muno, tikamapereka madandu a council yathu zimene akupanga. Tikufuna aziwe zimenezi kunena kuti it is the Unified Mtokoto and I am the one to lead that demonstrations. Whether you like it or not, mwina mumangomva ma demonstrations amakapanga kwina, amachoka ukapanga uku, amakapanga uku. This time around ndikubweretsa ma demonstrations mu council ya Nchewu imene munaleba this corruption free. Koma council ya Nchewu is not corruption free. Ndi council yokayo imene kuli katangale wa zaoneni. Ndilongosola in my subsequent audio imene ibwerenso kuti muziwati mu council ya Nchewu mukuchitika katangale otani. Muli ndine the Unified Mtokoto, Comrade Richard Mphepo.
Ndibwere ku issue of water levels imene kupita ku unduna omwe ujatu wa bambo Matola. Nkhani ipitanso pepano audio inimaiganiza za 20 minutes sizitheka yayi, koma ndikwene ndiyankhulebe ndilavwazebe kunati mumve kunati ndili moyo. Tikumva nkhani yonena kuti madzi achita katondo mboma la Nkhatabe mphepete mwa nyanja ya Lake Malawi kufika Mangochimu, Lake Malombe, kulowa Mushiremu, Mitole umu, Masakapendemu, Muchimbumbumu. Madzi avuta. Funso langa ndi ili, chikuvuta ndi chiyani? Amalawi atavutika ndi cyclone Freddy mdera la Manguchi, Amalawi atavutika ndi kolera kutukombo ku Nkhatabe. Lelonso boma likuyang'anira nyasi kunena kuti madzi a Lake Malawi azinka kusefukira chifukwa chonena kuti outlet ya Lake Malawi taitseka pali pashire apo. Tikulolera kusunga madzi azunze anthu akhale displaced, malo mosegula madzi pang'ono azitsetsereka azipita, koma tawaseka madzi aja mtutumule ndikumakwera nyumba za anthu ndikukamba pano zikugwa m'Mangochi, zikugwa m'Anamweramu. Mmakuziwa kwa Anamwera inu? Mukafika Paliwonde kudusa Nsamati kulowa m'mizi ya mkati uko ndikumene tili ndi achina Chimbumbu Masakapendi. Madzi akukwera, nyumba zikugwa chifukwa chonati Paliwonde barrage anatseka, chotero madzi akungokwererabe. Lake Malawi akabweresa madzi onse kubwera sakunachingika, onse aja akukwera, nyumba za anthu zikugwa. Koma boma lakhala chete. Mati mfuse kuna kuti ambali pa cyclone Freddy, kodi boma mukukonzanso Freddy wanu? Pambali pa cyclone Freddy boma mukukonzanso Freddy wanu? Zimene zisimukuona mudakaziyang'anirabe. Amalawi azivutika inu mukuona? It's quite unfortunate. Mukuyenera muganizirepo pa nkhani ngati imeneyi. The last issue imene ndifuna ndiyipereke apa ndiyo yokhuza ACB. Ndizomvetsa chisoni kunati kufikira lero ACB yathu palibe chingakhale chimodzi icho chimene tingalozepo kunati kutithandiza. Tamenyera ufulu Mayi Martha Chizuma, taona Mayi Martha Chizuma ngati mmodzi ameneno akufuna kuyima ndi Amalawi pamene amamangidwa, pamene amagwidwa ali mupijama, osaziwa tonsewo ni madrama. Tapeza kunena kuti boma likamugwira munthu, likamfinya munthu, likamuopseza munthu, amatha kusiya chinthu cha chilungamo. Lero milandu zambiri zimene ndalama zake ndidayankhulapo mbuyomu zikadatha kuthandizira anthu amene akuvutika ndi cyclone Freddy, ndalama zidakayiri anthu. Milandu za Chinakezi Msukwa, lero Akezi Msukwa akadayenderabe galimoto za boma. Azanga Chikosa adakayenderabe galimoto za boma. Nduna izi zina zangochoka kumeneza Chinankaka adakayenderabe galimoto za boma. Koma anthu omwe afufuza kodi powadulisa pansi dachitika nchani? Mbava ndithu. ACP mpaka na lero zimene zisimukudzidziwa. Zimene zizi simukudzidziwa. Tikufuna tikuwuzeni sopano kunena kuti tikubwereranso pa msewu. Tidakhala chete chifukwa cha cyclone Freddy, tayesesa mbali yathu. Amalawi akufuna kwabwino mwachita mbali yanu. Yasalayi ni nthawi nati Amalawi tulukani sopano. Kulira talira, koma palibe yankho. Utsogolo umene tinali nawo ngati servant leadership, taona is no longer a servant leadership. Komano ndi boma limene likukwapula amphawi. Ndiye tikanena kuti tiyeni tipiteni pa msewu, ndikupempheni ma activist anzanga, gulu achina Stephen Chimwaza, achina Miriam Mzembe, Abusa Nyanyaliwa, Abon Kalindo, Apongolani, Alusungu, Bambo Gonani, Bambo Chiwindi, tiyang'ane uko. Ine ndemwe ndikuyankhulane Richard Mpepo, tiyang'ane Game Changer, Bambo Bire Banda, tili ndi Abusa Bishop Mtua, tikambeso zaino a Prophet David Mbewe,
ndi ena onse bambo namiwa yakwana nthawi yonena kuti dziko ili tatiyeni tilionetseni sopano kuna kuti ulendo umene tikupitawo tanyamuka. Ndipo ngati anthu amabwera ndi mindset yopepera kumaona ngati athana nafe, anthu akunama kunjako, anthu akupanga matactic omayitana macomrades anzawo, omayitana ma-activist leaders anzawo, kumakhala ngati agwira nawo ntchito kumafuna kuwapusisa, ndikumaona ngati muyenda nawo limodzi. It is too late. It is too late. Muchita manyazi. Ndikupempheni kunena kuti tisayiwale, tikukamba kuti no to nepotism, no to corruption, say no to unaccountability, and we demand for justice, equality. We've been demanding to say hands off ACB, and we've been demanding that Chakwera must go, and definitely this president, the so-called corrupt president, must leave this nation for people who are having a good heart of all Malawians. Tikakhala chete ife tokha, dziko ili tilipweteka tokha. Mati nkufuse na Malawi anzanga kunchewu. Kunchewu tutidalandira chitukuko. Tili ntogeti pa chingeni apo. Kunchewu tidalandira chitukuko. Tili ndi togeti pa chingeni apo. Chimene timachimva siku ndi siku khutumu ndizonena kuti ndalama zabedwa pa togeti pa chingeni. Kodi mayesa anthu chitukuko chikabwera kudera, amene amayamba kunjoya kusangala ndi chitukuko ndi aini akaderalo. Nangano chitukukocho chimeneno chili m'manja mwa ntchewu, chifukwa chimenecho chili m'manja mwa ntchewu. Asilikali athu amene amakalondera mepaja amachoka pa ntchewu polisi. Nkumakalondera chinthu chicha. Koma ndikuwuzani kunena kuti ndalama za pa togeti sizingapezeke zokonza nsewu choka pa polisi tenofu ndi ukafika ku polisi kwathu nsewu unuoneka kunati nsewu opita kuboma ku council ndu kulibe. Koma mukayang'ana council imalandira athu alendo zitukuko zosiyana-siyana. Ndiye ndidanena kuti ndikubwera ku council ku in my subsequent audio. God bless you. Have a lovely night. You were with me, Richard Chimwemwe Mpepo, +265 997 939404. Mungu akubariki. God bless you all. Thank you.